Hanya dengan bahan-bahan yang ada di dapur, batuk jadi reda. Buah lemon yang udah matang dibagi menjadi 2, kemudian tusuk menggunakan tusuk sate. Taburi dengan garam, lalu ratakan. Kemudian bakar di atas kompor kayak gini sampai jeruknya mengeluarkan air. Tuangkan sedikit kecap ke dalam sendok, kemudian peras jeruk yang udah dibakar tadi. Aduk-aduk pakai tangan, pastikan tangannya udah bersih ya. Nah, ramuan peredam batuknya siap diminum.